A já vás vítám u písniček na přání, milí přátelé. Přeji krásný, dobrý den. Tak to začíná nejoblíbenější pořad Šláger TV, písničky na přání, v ktorom vám tým moderátorov na čele s Janou Peterkovou každý deň sprostredkúva gratulácie od vašich najbližších. Rany v duši sa zhoja, vždy ľúbim ťa, mama moja. Príjmi dnes kyticu piesní, s ňou veľkú vďaku ti dať. My k tvojmu peknému sviatku chceme ti blahopriať. Šláger TV a Česká muzika majú pre vás špeciálnu ponuku. Piesne, ktoré nechávate zahrať svojim blízkym najčastejšie, nájdete teraz všetky pohromade na 3 CD a 2 DVD. Na komplet nejžádanější písničky na přání můžete dostat okamžitou slevu 200 korun. A to pokud zavoláte do 15 minut od tohoto vysílání. Výsledná cena tak bude iba 399 korún alebo 16 eur. Tak nám kamarádi bylo 50. A naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Proto neváhejte a volejte na číslo 387 992 992 z České republiky Alebo na 034 660 1234 zo Slovenska. Písničky na přání.